sa DZGB. Desisyon Bicol 2025. DZGB as in OKFM election coverage. Make way. Balik kita mga tugang sa Desisyon Bicol 2025 dito po sa DCGB. Sawayan po kitang nadangog sa 106.9 WGB sa Tabaco City. Asin po magindigdi mga tugang sa 97.1 OKFM sa panginot po ni Station Manager Sugar Asukar. Asin po ang bilog na puwersa kang OKFM Legazpi na makakasabay niya to sa mga pag-report kan mga pangyari po dyan sa kapalibutan. Nonoy Palaboy, Don Emilionario, si Dalogdog Jason, yan, Buda yan, Sara Josa, DJ Josa, Casey, Buda mga tuwan, iba pa niya itong mga pag-iriba dyan sa OKFM, nakatutukan sa mga technical people para po sa mga mahalagang pangyari po sa tuyang kapalibutan. And syempre, ang pinagsarong puwersa mga tugang kan DCGB. Ngunyan pong aldaw na ini, mga tugang ni Lunes, election time. Aramon tanaw ang sitwasyon dyan sa Primer Distrito, Canalbay. Jumar, anong latest dyan? Go ahead. Salamat, PP Henry. Good afternoon. Good afternoon sa mga parantabay. Mainito ng panahon. Location ko sa Tabaco Northwest Elementary School. Duwang barangay Digdian, nagboboto, barangay Bangkilingan and barangay Panal. Dakul-dakul, bata, gulpi talagang init noon sa mga oras na ini. Digdi sa sarong cluster kan Panal, ang cluster 60, dakuluro na butante ni talimay ng presinto, nagraot pa so automated counting machine kasabago, BP Henry. Alas 7 pa sa napagkaaga, nagmalfunction na so so ACM, digdi sa cluster na ini, na garo so pagkauna hakog BP Henry kang balota, then dain na nagdiretso hanggang sa Piguro Irahay, ang ginibo nagaralatalak muna na may rahay, kanday may rahay, na pirita na magsalida. Dahil kulang aram kung sa kinuaso sarong balot so ACM, pero sabi hindi kan mga nakaulay niya to na naggarasikaso, nagsalida sindanin ACM. So habang pigkukuha pa sa ACM, pinagpadagos na sa pagbuboto, pigkaagsa na sa sarong count sa mga balota. Takunda madidilay maray, bata 5% ini. So pag-abot ng ACM, pasado alas 11, saka pa lang nagpadagos so actual na pagboboto na ipiguhungit ang balota duman sa ACM. Pero may mga ACM na nakakahon lang, ini so binoto ka sa bagong dahil nagka-function sa ACM digdi sa cluster 62 at 60. Taw-taw da pag nabakante, saka na ito yung rungit. Nasisan na nagmahisan mahungit ka to sa ACM, sisan malawag sa ACM. Ining sa mga sa election board digdi supervisor. Allowed yan tabi Jumar under COMELEC rules? Pero iyo taara ni on mandigdi sa mga Sorry. Taara ni on mandigdi sa mga watcher, the boss. Pero exposed na sa exposed na sa mga watchers, exposed na sa ibang tao. So balota kan mga nagboto. May consent man kayo duman may consent man kayo duman sa mga tao, pero dahil man tagarupigulog man sa kahon, BP Henry. Pero pag kuha ka ito naman kay ibang tao, mahiling mo sa balota. Although, dahil man kingaran ko siya nagkasay ito, pero mahiling mo sa balota. Dahil man na pangaran, dahil man na problema kayo, dahil yahon man sa mga watcher, dahil man Bako dapat ang bako dapat ang ACM, igwa ka nagka-standby iyan dyan sa nagkaperang units na standby? Malamang na igwa kaya lang, na-delay lang siguro. Kasi dahil man yan na-standby sa mismong voting precinct. Pero gayon, kung dapat gayon, medyo nag-jump ako sa sakuyang conclusion. Medyo conclusive ako. Pero dapat gayon, pag may arog ka na bagay, may report tulos sa opisina kan COMELEC, may available na auto, madalagan tulos dumaan para sa nagkaperang oras, umabot so machine. Di ba? Kung diyan baga sa Ligaspi,
Ang Ang aram ko kayan, ang saro digdi sa ang alam ko ka, nang ang naka-reserve, kaya. yan mismo sa opisina kang kung sa ano mo nga, syudad yan sa City Comelec, ero ka. Pwedeng I do not know, di ko aram. Dahil pakitang nako ron na official tangon niya kung saan naaraman na hindi pag-abot ko digdi sa adini sa Tabaco Northwest Elementary School. Pero ang nangyayari daw kasubago, tigpaboroto na. Oh, 4 hours kung Yeah. 4 hours na daing function kung halimbawa mananggad 4 hours na daing kimagburoto bata limang presinto ni BP Henry ulo ko niyan ganit talagang gulping tao so malamang na day matatapos hanggang mangi Yeah. kung pundong pa itong 4 na oras kaya sa kan sumagdesisyon na daw na salidahan na Opo. makuha na lang kibago nagpaboto na nasa kahon lang daw duman sa laog sa mga boto. May nakaulay man nga ni ako na saro na nagboto na so balutan niya ayaw lang duman sa kahon. Sabi niya sa ko, itiniwala ko na ngaya. Oo. Tama man ito sabi mo dahil man yaki makaisik na sa kuya itong baluta. Basta Iyo. ang importante niya, ilawag ninda ito duman. May mga watcher man digdi na sinarabihan na magbabarantay paglaog kang balota duman sa ACM pagkatapos na yun so actual na nagbuburoto ko niya na gulpi talaga kadakul-dakul grabe na ang pila Iyo ano? may shade mang kuta kundi ang shade di sim manggirare ang ato marita may mga kawi-kawi pa man so iba na dahil nagpakatukaw duman sa shade sa na sugaro na kapila na ano yun nagtortorindog sa mga makahoy sabi nga ni Kening so iba mauling mo na da tamay nito mabalik na sa nasindat siya na hapon total hanggang alas 7 man ini so bako lang yan BP Henry it's sa cluster 660 ining kataning na cluster 61 and 62 nagka-diferensya man kasubago pero mga minor man lang Aha. so halos ang bilog na butuhan digdi sa barangay Panal gabos nagproblema so ACM ninda pero so Pangyari iba, ano? Oo, iubos BP Henry. Ubos, gabos nagka-problema. Sabi kan sa mga aliyon di nagbabarantay ng mga opisyal. Pero ito iba, so tuluata yon na resolveran man sana. Ora mismo, ang dahin ng ganda resolveran, ining so sa cluster 6 na sinalidahan na lang so ACM na ginamit nila. So, yan BP Henry, siguro kung may makaulay, busy yung kaya sindangon yan, di ako makaulay di kung kaya itong sa mga kahaputan mo, kung ang election, baka mapasyarong ko ang election officer ng Tabaco City, dahil ilaw ang concern na yan. O, yan Jomar, kung medyo madali yan, baka makapiktaran sa resulta kan. Hindi ko man, kung medyo kung man sana, duda ko man sana, opinion, baka kung madali, baka makaulang nga sa boto kan mayor, kang Tabaco, di ba? Gabos na local positions yan. Or, siyempre, kung dakula yan, baka makaapekto sa paghalata kang resulta kan boto sa pagka-governor or vice-governor. Umagin board member dyan sa first district. Actually, pati nasyonal, apektado. Siyempre, pa mabibilang ito sa mga sa senador. Yeah. Okay. Gabos apektado ang resulta kan. So, halidigdi sa Siyudad kan Tabaco BP Henry, Jomar Vian, DCQB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan mga tugang sa luwas. From Tabaco City, oras natin 15 makalipas ang alas 6 o kaya ala 1 din pagkaaga. Hanggang po kita mga tugang alas hanggang anong oras kita? Hanggang po kitang alas 2:30 din pagkahapon, 2:30. Mapasiring man kita dyan sa tuyang voting center. Maluntaman mga tugang na mag-ehersisyo kan sa tuyang diretso. Kan sa tuyang tabing constitutional rights. Di ba? Kan sa tuyang constitutional rights. Para mga tugang masabutan ta kung paano ang proseso dyan. Pero sana ba kung masyado nang matawag? Mainito na no? Mainiton. Balunta daw po na ng pag-asa. Kung pira mga tugang ang hit index mo yan. Takas mong aga, di ko sinda nakontak. Baka lamang may makahuron kita ngunyan kung hanggang noorin asin pera ang hit index. Ngunyan tabing aga, ngunyan na aldaw. Digdi po sa satuya mga tugang na palibot. Mas maray na matawan ng taki magkakanigong informasyon. May kinaraman po sa latest na kamugtakan kampanahon sa oras na 1:16.
Oras po sa DCGB, asin po sa OKFM 97.1. Good afternoon, Miss Alexis. Yes po, sir. Ay wow, nagkatagpo manggiraray kitang duwa sa oras na inio. Ay, kanina, sir, nahiling ko na nag-upload ka. Kaya Oo. lang, may Oo. kauron ako sa Ay, Energy tapos. FM. Tapos ipinagpalitulos kita. Ay, hindi man, sir. Na- Pwede ko sana ibaba baga. Nahod dyan sana ako mag-upload. Ade, ugaring, day pwedeng ibaba, ade. Day pwedeng ibaba. Pasupog man duman, ade. Magkasupog man. Masupog man, sir. Kaya lang, paibababa ko na to. So, favorite kong caller. Yaon na. Uy, nagapagbayag ako, Miss Alexis, kumusta ang heat index tangon niya na hapon ta? Dakulon ang pila sa mga polling precincts. Ano pang forecast nindo sa heat index tangon niya na aldaw? O especially, kunyan tabing hapon? Opo, bali as of 11 a.m. nga po kanina nakapagtala na ng 42 degrees Celsius na heat index Wow. dito sa Legazpi. Mhm. Opo, and expected natin na possible pa yan na magalangkaw ngunya na hapon dahil wala man tayo masyadong ulap na na-observe. Mhm. Mhm. Opo, so ayan, possible pa siyang maglangkaw. So Mhm. actually sa Masbate nag-abot nga ng 43 degrees Celsius. Oho. As of 11 yun Kasubago. Bago. Oo. Oo. Opo. Sa ibang probinsya po, may monitoring ka mo? Saan po? Sa ibang probinsya, ngayon Catanduanes, Ay, ikaw man Sorsogon. po. Sa Camarines Norte, nakaabot ng 40 degrees Wow. Celsius. Mhm. Tapos sa Camarines Sur, 42 degrees Celsius man. Mhm. Mhm. At sa Sorsogon ay 39 degrees Celsius. Ay, medyo At hababa sa Pati Sorsogon, na rin ano? sa Catanduanes. Medyo hababa kidit sa Endano, Sorsogon and Catanduanes. Oh. Opo. Ano daw po so aggravating circumstances kayo na paglangkaw kang alingahuta, alinsangan? Opo, ang prevailing weather system ta is itong easterlies and wala tayong masyadong ulap na Opo. nagko-cover nitong ano natin. Kaya di man na ano itong araw. Oho. Kaya grabe talaga ang init, di man na lilingadan. Ayun. Kaya mampalan. Ano? Makon Opo. talaga. Dito ki-connection iyan sa pag-urang kikwarta? Saan po, sir? Kinay ko wanadang. Gari nabungog ka. Nabungog ako bigla. Nagluya sa pagdagong. Okay, anyway, paano kaya baga sa mga reports kang mga pag-iriba mi sa field, di ko na mga nagkadiris mayo, may na heat stroke, ay may na stroke, etc. So talagang mainit pa lang talaga sa palibot, ano? Opo, sir. Kaya talagang tiga-advise po talaga na mo na magapila o na Namo. kasalukuyang nakapila ay talagang magdara ng pananggalang sa init at Oh. alabao na pasensya. Talagang ang panahon mo niyan. Mainiton talaga. Iyo. Nagkaboto ka na po, Miss Alexis? Dahil pa sir, sa Manila ako nakarehistro. Ay, naik. Uy, sa masunod, 2020, magparestro ka na digdi. Opo, Tama. pag sir, pag pwede na magparehistro, iraray. Takon makadesisyon ako, makadagdag ka lamang. Bad sir, umabot. Pa Manila ako at yan. Ay, baka. Baka Okay. makaabot, makaboto. Baka makaya pa man. Ay. May aeroplano ka. Alas 7 baga ang closing. Di ba? Kaya pa man Opo, gayon. aeroplano po, mga alas 4. Bad Oo. makaabot pa. Kaya pa man Kaya yan. lang, opo. Nakaya pa man yan. Wala pala na po, sir, ganyan na semana. Ay, naku, mamumundo. Na naman kita kaya ni Buda sa paradangog ta. Oo. Bata pag nagkandang kong Ako man, condition risk ko. mamundo man. At sabi ko, so last chance ko pati kasaba Oh, ng putak aga. na. Oh. Hindi ko nasimbag. Nahudyan. Mapagal man talaga pag nahudyan. Ade, nahudyan sa apod ko pa. Nino tanaw ko sa ibong? Ade. Sabi ko, hindi ko lugod na simbag, so favorite kong caller. Ata na nga, di ba? Ya. Doon ka May mabalik. kaoron kaya. Sa ano pa sir? Sa Sunday. Sunday. Day off ko pa next week. Sa Ay. sunod na semana. Kaya, Magkaurong kita. Kuha na gayon. Junwa na. Juna.
Iyo, sir. Ala, Marami dito. na mga end of May na. Sabagay, marayan medyo horalo ito. Namimisan labang saro. Are. Opo, sir. Salamat. Ingat po, Miss Alexis. Ingat. Ingat. Sige po, sir. Okay, bye-bye. Bye-bye. Yan tabi mga tugang ang latest na heat index tabi no na base duman sa report hali diyan sa Pag-asa kay ba si Alexis Ruibivar. Anong hiling mo diyan? Baka diyan ba yung cellphone kong sara? Baka may upload si magunin daw. Tayo niyan. Baka may mag-react diyan sa cellphone na yan. Ito mo na ko nga sa kuya, tapos programa, kaya balik ko naman dyan. Yan, ibalik mo tabi sa kuya, di mo tabi dyan. Baka may mag-upload. Bata lang ka sa heat index, garimidyang lalong nagalingahot pamatik ko. Atasin, sabihan ka na. Yan tado sa mga reaksyon kan. May mga reaksyon naman digdio. Sir Henry, bakit hindi ka na masyadong makapika kay Alexis? Saka baga. Sir, tabi, ang BCM na yan, atrasado ng paglaog kang balota. Sabi ni Garcia, marayon iyan na BCM. Atrasadohon sa Fidel Sortida. Ang apon tabi ka, bako BCM, ACM. ACM tabi ang apon ka iyan. ACM. Okay. Good afternoon. Hapot ko lang po kung nakaboto ako, binugtakan nin tinta right index ko. Pero dahil man ako pinatambak, valid ang boto? Valid po ito. Valid ka, suboto mo tabi, valid ta. Nakashoot duman sa machine. Basta linaog sa machine, subalota, regardless kung pinatambmark ka o dahil ka nagtambmark o counted po ito na sa imong boto. Iya po, anday ka mag-adit. Good afternoon, Henry M. Makaugmahon pag ika na nagprograma, lalo na pagkaon mo sa Alexis. Gari pati si Alexis. Di ko alam ko ng feeling ni Jonah Di ko alam ang feeling ni Alexis. Basta, imagine sabi ka subago, nya, nag-abot sa rong radio station, kanagapod ako yung, kung pwede pa sa nangyang ibaba. Saka, kung pwede, bigla naman na, umininit naman na sa tuyang programa. Alauna, 24 oras po mga tugang sa DCGB asin sa Pilipinas. Sendo po mga tugang na programa sa DCGB. Ini po ang Decision Bicol 2025 sa bayan mga tugang nadadangog sa 97.1 OK FM. Gusto ko, okay ka. Yan. Tapos sa 106.9 WGB dyan po sa Tabaco City. Si Jenny Balyaran, may istorya. Hali po dyan. Saan siya hali? Saan sa news base? Tabi dyan. Aramon daw ang latest natin sa news base. John Vico. Kandi si GB. 5. Jen, anong latest dyan sa news base? Good afternoon, VP Henry. Good afternoon po sa gabos sa mga parantabay. Actually, VP Henry, kakahali ko lang sa Banwaan kang Santo Domingo. As in, pigriparo ko man duman sa sitwasyon, VP Henry, kang mga nagapadagos na botohan para digi sa nagapadagos na midterm elections. And nanotaranta, VP Henry, nasaro duman sa concern kang mga botante, iyo po ang halabang pila. Dahil lang ta, kung para VP Henry ka mga nakaaging eleksyon, ngunya na taon, as kada barangay, saro na sa natabi, Sir Henry, na voting center ang pigamit. Bako na siya mang duwa-duwa. Kaya medyo pero ngunyan, mga siguro mga alauna, ngunyan na pagkahapon, naghupa naman siya. And sa pagkikipaguron kang DCGB News sa Municipal Police Station kang Santo Domingo, mantinidong kontrolado ang sitwasyon sa Banwaan kang Santo Domingo pag-abot sa seguridad ka mga botante, and of course, duman mismo sa lugar. VP Henry, may mga nagbuto man na issue regarding po sa mga naglalakop na impormasyon na bako pa-beripikado. Arog VP Henry kang pigasabi na open ballot.
Anong sabi ng open ballot? Open ballot, VP Henry, may naglalakop sa Santo Domingo na impormasyon na open ballot. Ito, VP Henry, na naglaog sa sarong presinto na sarong botante, igwa na siyang kapot na listahan ka mga bobotohon dahilan hali na daapo ini sa sarong kandidato. Oo. So, sa pagkikipag-urong, VP Pagka-sample Henry, ballot, yan, sample ballot, VP Henry. And iba Oo. naman, igwa na VP Henry na listahan. Oo. So sa paghiling ta VP Henry, pigberipikar ta sa impormasyon, tayo so nagbotwang issue duman na Santo Domingo, igwa VP Henry ng mga senior citizen bag allowed sinda magdaraning listahan ninda kung sisa Iyo. mga iboboto ninda, di ba? Oo. And- Pwede yes, magdarang opo. kodigo. And igwa pa yung yung mga saro pa VP Henry, so PWDs and iba pa na vulnerable sector na tigutugutan talaga ito VP Henry. So nakipag-uron si DCGB News duman kay sa election officer kang Santo Domingo, si Ma'am Sheila Balana, and hinapot ta VP Henry kung nakaabot sa iya ang impormasyon na arog kito na may reklamo na arog kito na duwa man sa nabaga VP Henry so kandidato para mayor sa Banwa kang Santo Domingo, and sabi kay ito ni election officer Ma'am Sheila Balana, nagduman siya mismo VP Henry sa mga voting precincts, naglibot siya, pigreparo niya kung igwa man agad ki mga bareta na arog kito, ang nakuha niyang impormasyon na sa mga vulnerable sectors, igwa man talaga VP Henry kilistahan. Oo. Na that's why dain na daapo VP Henry pagtawanan paki-issue ang arog kay ito, pwede pa itong magbutwa na mas magdakula pang issue dahilan ta mainit ang politika VP Henry sa Banwaan kang Santo Domingo. Oo. So pigahagad kay ini kang sa tuwing election officer dyan sa Santo Domingo, si Ma'am Sheila Balana, na maging matuninong ang dalagan kang proseso kang eleksyon ta. Kung may mga reklamo man VP Henry, dapat magdiretso po sa mga watchers, and sa mga watchers mismo ang matipon kang mga reklamo ay ipapaabot po sa inda sa opisina mismo kang COMELEC. Oo. So as of now, ang hagad kang election officer na sa mga Domingueños, likayan po VP Henry ang pagpara-post muna sa social media kang mga bakuman verified na mga impormasyon para malikayan po ang pagkalibong VP Henry kang mga botante, and magboto pa so mas malalang issue po pag-arog kito. Dahil ta base po sa iyang paglibot-libot, okay naman po VP Henry ang proseso kang election botohan sa mga voting precincts, and itong issue duman paglilinaw ni Ma'am Sheila Balana, diin na po VP Henry pagtaawanan pa ning mas dakulang kahulugan. Oh, beri man talaga, dahil man kimaraot magdara kay listahan sa laog ng kwan. Yes, VP Kay Henry. itong sample na listahan, madala kang Tama, kodigo. opo. Pwede magdarang kodigo sa laog ng presento. Yes, VP Henry. Oo, Oo. di ba? Tama po, Wala oo. man kisyo kaya. Unless na so kodigo mong kikinira, may nagtaw sa imong iba, siyempre, iba yan. Pero kung ikaw mismo magibo, isurat mo, magdala, pwede yan, allowed yan. Tama, VP Yeah. Henry. Opo, oo. So, yan muna, VP Henry, ang sitwasyon hali sa Banwaan kang Santo Domingo. So, ang Bureau of Fire Protection sa pamamayuman ni Madam Madonna, grabing init, VP Henry. So, heat index talaga ngunyan. Medyo halangkaw talaga. And sabi ka mga botante, ang tigigibuninda, sa Santo Domingo kaya, VP Henry, makahoy pa siya. Kaya medyo kumaga nakakapagpaipli-ipli ka pa man. Di ba? So yun po, yun na muna VP Henry ang impormasyon hali sa Banwaan kang Santo Domingo. Ini po si Jenny Baliran, DZGB. Salamat, Jenny, sa report. 1:30 na oras mga tugang sa DCGB as in sa OKFM. Pico 2025. DCGB as in OKFM election coverage. Alright, sige. Siguro dyan pakisumada nin o galing din na ganoon din masundan. Itong mga may na-stroke baga, di ba? Di ba yung kanina, may na-stroke, may na-dismayo. Baka pwedeng masumada na ma-post ito nindo sa tuyang Facebook. Tapig report ka sa bago eh. Importante ito na mga istorya na may na-dismayo, may may aligadong na-stroke sa report. Di ba may nagadan, Jimmy? Tama, John? May nagadan, di ba? Sa report ni Jimmy? May report si Jimmy? Baka may report si Jimmy kasabago? Si Jimmy na may nagadan sa First District? Na primero, duwad ako di saro man sa napalan sa confirm. Yan, di ba? Due to heat doon na to, pero nadang ko heat index heat stroke tabian sa tuya mga tugang na ano yan, mga
nangyari duman sa dito ma-post ni Jimmy kay basta-basta sa running coverage siya kasabago. Anyway, mga tugang 1:31 oras po sa Pilipinas, asin po sa sendong pinagdadangog mga tugang na Decision Bicol, DCGB and OKFM election coverage ngunyan tabing aldaw ni Lunes. Good luck tabi sendo ka boss. Dakol na mga reklamo kasabago paminsan duman sa daraga. Kasabago kahuron ko si although kasabago na finalize naman ni PU ito na ipaabot naman ni PU sa COMELEC. So may nagboto siya pakalawgan kang balota sa ACM, kanchirik niya so resibo, duman na nagluwas, ibas ang binoto niyang senador gari nagkapiraman sana tapos nadadagan na kiduwa. Yan. Although kasabago na klarado na yan as in pinagmamonitor na yan kang Commission Elections. Regardless kung pero ito, ang problema ta duman yun, kung peraso na botong nakadagdag duman sa tao, na day mo man binoto. Di ba? So kung peraso nakadagdag sa tao, na day mo man di binoto. Bicol 2025. Jasmine Bausing, may dagdag na report. Jasmine? Hello, Marahil Jasmine? na hapon sa ating TV, marahil na hapon magsatuloy ang mga paraan tabay. Uminantos na sa anong na mga presinto ang na-report kang municipal COMELEC na nagkaigunin aberya sa voting machine sa Pilugan Municipalidad Kanuwat. Ang mga presintong siniyuan na barangay na hali ito San Vicente, Ilaw Sur, Iraya Norte, Kagmanaba, Pistola, San Juan, Sablon, Asin, El Rosario. Ang mga naunang bitang barangay, pararehong kaso na aberya sa scanner, yung inisuda, inababasaan ng balota, asin tigluluwa ka na voting machine. Alabot, ipon kay Alfredo Gas, Chairperson, COMELEC Auxiliary 3, na imaligaran ang mga araw ka inyong sitwasyon. May human talaga ang problema kan mga voting machine. Alagad, Marisol Baranda ini, sa paagi kang guwapo kay alternative ka o kiklo, inuto dahil ito sa pangkunat, paminsan, ano man sa nadahin ni Sir Tabi, sumakasi na nagkauta kalaaraw na problema. May na-i-report man tabi DP kasi bago na barangay digdi sa tarong barangay digdi sa uwas na barangay na agad na diskusyon sa barangay workers na iyon yung sila report sa COMELEC. Inuman po sa Roberto Bito Balugo na diskusyon man po ang barangay captain atin at worker man po. So ngayon, yung parang po ito na i-report kang COMELEC 3 uwas. Jasmine, pakibaba mo daw kibulyom kang radyo mo ta medyo nag-feedback. Pakiulit ang pakisumada mo daw sa kuan, pakisumada mo sa sa mga common problems na na-encounter diyan sa area na pinag-iikutan mo. Ini po BP sa mga presintong mga presinto digdi po sa uwas, mga barangay na nai-report kang COMELEC digdi sa uwas na ini sa mga barangay na Vicente, Ilaw Sur, Iraya Norte, Kagmanaba, Pistola, San Juan, Tablon, Asin, El Rosario. Ini sa mga nagsa-aberya po sa voting machines na tigluluwa po sa mga maling balota po. Ang sigun po duman sa kay Alfredo Gas, iyo po talaga niyang kadalasang problema kan mga voting machines. Pero DP, sa pagi po kang pagtunas-tunas data ang close, natunao kang gusto gamit dumana na resolveran lang po nita. Minsan na po, mga ati-ati man lang na po niya. Iyo. Actually, may pampunas dyan na special cloth para mapakarayan. Okay? Opo. Sige. Kung yan tabi, maayos na ining mga aberya, asin tigalawan din COMELEC na maging matuninong hanggang sa huring oras kan eleksyon. Starting Bosing, DCGB News, Decision Bicol 2025. Salamat, Jasmine, sa report. Decision Bicol 2025. Jasmine Bausing, mga tugang hali po dyan sa luwas. May kinaraman po sa halos yan sa mga nagkakakuruan niya to na mga feedback magpuno pa mong aga habang nakatuko si Pio, si Mar, may kinaraman sa machine. Dahil mga tugang pinagkakuan, dahil tabi ngaya iako so liluwa so balota pag linaog mo. Paminsan may mga concerns na so boto, mga tugang sobrad ko as pag-abot sa senador, araw kain nagdagan pagka nagluwa sa resibo. Pero yan naka-report na yan mga tugang sa mga otoridad ta.
may kinaraman po sa naging experience ninda sa pagboboto dyan po mga tugang sa tuya na palibot. Ano? Kaya, may jasab na, siguro limitaran ta na magkwan dyan sa sobrang init, mga tugang sa lugar. Ano? Tangani po ng di masyado na magabat mga tugang an sa tuya. Buda, mag-inom pirming dakol na tubig. Ano yung mag-inom tabi ni na dakol na tubig, tangani na maskwang kita. Mga tugang mas maibitaran ang posibleng problema. Kami po pinapirma siguro dahil ng pangtamark na ing iyo, Madam, Dr. Mer na Madam, pero garo dahil man pwede yan, pirma, okay man gayon. May pirma na, may tamark pa. Pero ang iba talaga, pipa tamark, kaya iba pinapirma. Pero importante, pinapirma ka man o dahi, mas maray tabi na, mas maray mga tugang na mailingta, nindo, ang nasubalota, counted. So vote na, paglawag duman sa machine, ACM, counted po sa vote nindo. Yan. Okay? Yan tabi. Ang mga experience kan sa tuya, tabi na mga butante, mga tugang sa tuya, tabi na palibot. Good afternoon, Henry M. Sa Santo Domingo, mananggad, susakuyang balota na yupi ko kidiit. Linawa paglaogan ko, pero pig hilot-hilot na sana, okay man. Pwede pa lang siyang baliktad, pwedeng pa kung anong posisyon, basta po, bako, yupi ang papel. Yan, iyo po, totoo. Taso, experience siya kasubago ni Dr. Cedric Daep, sering man ka yan. Kaya pag tinausay mo, tabi, luway-luwayon mo yan, ayuson mo, hilingon mo, mga tugang ang sitwasyon, tangani na dahil ka magsadong magproblema. Mas maray kung, actually, mas kiday ka magdarang listahan, basta totoo ka magbasa. Mailing mo duman mga tugang ang mga pangaran kan mga kandidato na gusto mo tabing iboto tabi sa ano man na posisyon na sa imong gusto. Good afternoon. Good afternoon kay Ate Rochelle. Good afternoon kay Ate Rochelle na Armenia. Tabi, salamat sa tiwala. Ate Rochelle, Armenia, salamat sa tiwala at sa salamat sa iyong thank you for the love. Kung ano yan nangyari sa palibot. Kaya ilingon nindo, ang hiling ko mga 3 to 5 days maray ang buhay kan sa tuyang palibot. Ano sabi yun? 3 to 5 days mga tugang maugma ang palibot. Maray ang barakalan sa mga groceries, mga saudan. Naka-smile ang iba. Pagkalipas kay mga 3 to 5 days, ubos na. May nagtataga, murusot na. Diba? May nagtataga, murusot na po kayan. Imagine ko diba? Good afternoon sa inaanak ko na si Bal Ihada. Good afternoon po kay Miss J.Ann. Hay na ng mga babayi ini Si J.Ann at saka si Bal. Si Bal inaanak ko ini sa kasal. Ingat ka mo garo nasa auto siguro ini, natulong ini, baka nasa van ini kung sa ini nag-ano ko si Ate Rochelle, naka-short ini ngun yan. Okay. Magkon lamang. Tabay, maray man na magtaga-short alugay ng panahon. Magkasangaw-sangaw lamang. Alright, pasalamatan ko na pala. Noy, ayuso din doon tabi. So, sa tuyang tabulation dyan ha, makaskas kita dyan. Digdi maluwas ito. So, hagadong ka, digdi ito, Testing nga daw. Paluwas daw ngaya. Testing nga na daw.
May mga kon baga may mga nakabugtak na icon digi. Okay lang ini. Ilingon mo noy, iparon mo. Testing ada, paluwasan na do. Gusto ko nang mailing ang testing nindo. Baka yan diba? Gusto mababasa mo digdi. Ano dako lang baga Aralian na yan. Aralian na yan buhay. Tangan na. Okay, di ba? Salamat pala sa mga nagtiwala sa muya na mga nagtabang para po sa election coverage ng unyang para na magutom ang sa tuya ng mga pag-iriba yan sa luwas. Ang Bicol Food Delights and Catering Services, Gugon, Legazpi City. Salamaton tabi classmate Tess Rivera Nota. Ayan. Nota. Ate Rochelle, ano man ang nota? Ay wow ngaya. Inda kung tanda mo pa iyan na. Ang nota baga sa baraha iyan, di ba? Inda kung tanda mo pang sabihin kang nota diyan sa baraha. O baka, inda kung nakahiling ka pa kaya. Si Hada, gara perme. Paminsan, gara yo, gara regular. Salamat tabi kay sa Bicol Food Delights and Catering Services. Diyan tabi kay classmate sa lunch, ngunyan aldaw. Buda tabi sa pa-dinner, diyan na banggi. Thank you tabi classmate. Tapos sa aga, ang pamahaw mi, hatod man sa endo ni Kandampa ni Nongs. Nong Smith kay Kuya Nongs. Sa dampa ni Nongs tabi. Salamat sa pamahaw tabi sa aga. Hindi po sa DCGB, no? Kay Kuya Nongs. Good morning tabi amigo. Buda kay PYC Enterprises para po sa radio communication. Na-enhance mi tabi sa muyang signal. Kan mga VHF tabi sa Samuya nakapalibutan. Thank you tabi Kuya Nongs. Sorry. Kay Bossing Raul Calio ng PYC Enterprises. Ika na tabi ang tunay. Salamato na maray. Buda kay Madam Marisa Calio. Yan, thank you ta. Na-enhance na-upgrade So Samuyang signal sa Premier Distrito, Canalbay. Duman sa 3rd District na-upgrade man. Buda ligay sa palibot. Maski magamit ka lang ki VHF. Makusog mga tugang-an sa muya tabing signal sa mga VHF radio communication. Salamato na maray tabi, ha? Sa kaso sa muya tabing mga Bicol University interns. Yan. Thank you tabi. Yaon dyan si Bea Nunez, si Justine Escobal. Yaon po dyan si Rosana Balingkit. Yaon dyan si Yanisel Bigueras. Ito si Jasmine Bausing, yaon po dyan. Tapos yaon po dyan si Kuan, yaon dyan si, yun na, kompleto na kayo, kompleto na sa Ay, si Kuan, si Joanna Agripa, pinakamagayon na intern. Say? Pwedeng sa mga intern taon dahil na mag-report ito sa mga intern taon na iba. Nakabintahin na naman niya si Johanna Agripa. Yan. Thank you Tapos, mga tugang sa Samuya, tabing tropa dyan sa OKFM sa 97.1 OKFM. Ano ini? Onda rin Noy? Nagkikig mo naman ako. Yan. Ini, real time ini, halid naman sa source sa online. Halid naman digdi. Wow! The best tuna yun. Adi, halimbawa nga Legazpi. Hayon nga sisay nga ang Legazpi. Sige daw, paluwasa daw nga. Halimbawa, Legazpi City. Ano nga ang latest sa Legazpi? Wow! Legazpi. Ay, may gana na. Sa Legazpi? Legazpi. Halimbawa nga Noy, Tabako City. Tabako. Believe man ako sa Endo na sa Endo Noy. Believe man ako sa Endo. Tabako. Yan, di ba? So ang source kayo, halid naman sa tabulation. Ipipaste din today. Very good. Now, halimbawa nga Congressman sa 2nd District. Congressman, 2nd District. Sisay nga ang kwan dyan. Sisay nga ang satuya dyan.
Aha. Ay, may lamang na? Ano? May lamang na pala yun? So, lamang na so. Ano ba? Ngayon, ano pa? Yun, okay na yan. Garapara yun na yan. Vice Governor, yan eh. Vice Governor. Yan. Kung sabi yun, ang anong man nahaputon kang announcer, mahiling digdi. Yan. Kung naka-Facebook Live, mahiling na sa Facebook Live. Yan. Itataning mo ini sa Facebook Live, ta. Ano pa man. Ang kay punta na sa na, Jerome, kung maray na signal, hali naman sa server. Ade, na dapat ma-receive ta. Yan. Magayon nun ang coverage. Metodod, abangan nindo yan. Totod, abangan nindo yan, mga tugang na mga resultang iyan ta. Ako sa iling ko, sabi ni Atty. Balesa John, mga alas 9. Alas 9 dyan nabanggi. Ma-onboard akong 11 o'clock. Halos kwa na araramta na kundi sa yan. Ade, alas 9 yung banggi. Sub na kita dyan. Igwa na ka ang kide ng iturog. Igwa na kiturugon ka yan. Ade, ba igwa na ka ang nagkuha na so bagang so bugtag sa mainit na tubig sa pigbugtag sa pigagunan so kalayo pigalob igwa na ka yan pigalob na mga 5 pidaso an bibugtag sa so good morning towel baga 5 pidaso bibugtagan ki uto bagang sugari tapos Vicks tapos bibugtak naman biburo mo dyan sa angog pangontra sa kulog kipayo. Ano ba dyan? So, itong sugari. Ano ba dyan? Gari, so, itong makuang ka na Garo, ano ba dyan? Gari, may dakol na tapayas. Pagparakaraw-karaw nga dyan. Ngunyan, gani, gusto ko magkaraw, tabing day pa sa resulta. Haba ko magkaraw, dyan na igwan ang resulta. Haba ko magkaraw na aram ta na kung siyang gana, buda kung siyang kwan. Kunyan, habang lepa dyan, pwede pa kita magkaraw. Iwa ka ang kigari, dako lang tanglad. Diyan sa arong, o ano, diyan may tapayas. Pero hindi ka mo kayo ni magibuon ni. Ano man ang resulta kan eleksyon, hindi ka mo magibo na, minatukaw ka mo sa iraram kang kahoy, nagkatangad ka mo. Nag-ulok-ulok ang solo, nagkikiri-kiri kang solo, nag-ibig. Do not do that. Ibalain po yan. Ikaw mo, Salvatore ka dyan, pero magpasabot ka nyo sa sararayon ka. Ikaw mo ka, nag-ulok ka mong solo. Ginusto nindo yan, na magdaralagan dyan, may nanggagana, may nadadaog. Di man ka mo gabos gana. Ikaw na dyan kibang gagana, may madadaog. Yan. Pero sa hiling ko, may leader na nanggana, asob na, igwa na mga leader na guminana. Tas sabi nga ni, so gari nga niya, arog kayo ni, nakaabot, arog na sa nakain ni. Sali ko, gari ganahon na siya. Pwede ito mabantiwasan ito pag dadaog. Pwede may mabantiwasan ito, ikaw nga salbatana ka. Diba? Anyway, this is just the one. Iyo ta binikon lang ini, parte kang ehersisyo politikal. Kaya kita man ng mga tao, dapat mga tugang exercitaan sa tuyang diretso. This is a constitutional rights. Right to suffrage, mga tugang, is a constitutional rights. Diretso ta yan. Nakita mga tugang magboto kan mga dapat nyatong iboto. Karapat dapat sa pwesto, kamong kitang mga tao, ang madesisyon kaya. Di ba? Regardless kung sino man yan, kan manggagana o nangdadaog, ako unin bulaw sa buot. Kaya ng politika, may nanggagana, may nadadaog. Sabi ni Dr. Mirna Lanuzo, ano nang iyo po baga, Dr. Mirna, ano nang pangontra sa ano ini pasma ibugtag sa awin na ikon tabi okay kaya
Sabi ni amigong Jeril, maugmahon ka na naman po lalo dyan sa gana. So, lato, Jeril, bumundo ka dyan, bumundo ka dyan. Bumundo ka dyan. Tabi, ano itong official na pahayag kang nito, may pinadara. Albay Police Provincial Office, pigsen sa GC, kan Albay Press Corps. Tama ba? I-double check ta. Baka mali ito. I-double check ta daw. Mga tug. Tama hali sa Albay Press Corps. Daw. Albay PPO. Opisyal na pahayag ng nito MPS tungkol sa kumakalat na video na dalawang lalaking umaali-aligid sa harap ng bahay ng tumatakbo. Oo. Sama nito. Ay dalawang, okay. Ano daw ang pinaka-gist kayo ni? Oday pa man kikwan, sabi kang tigwada ki nagkapirang mga persona na umaligid sa bahay nin sarong kandidato. So, opisyal na pahayag ng Manito Municipal Police Station tungkol sa kumakalat na video, ang himpilan ng NPS ay kasalukuyan pong nagsasagawa ng malalimang investigasyon patungkol sa mga report na umano'y presensya ng di kilalang mga lalakihan sa labas ng bahay nin sarong kandidato. Asan nung padagos ng pagbabantay para masiguro ang kaligtasan kan mga kababayan. Yan tabi. Pigsend iyan sa GC, kan Albay Police Provincial Office, itong pig-apod mga tugang na Albay Press Corps. Yan. Anyway, yun. Kadakol, mga tugang kan mga sitwasyon sa palibot. Ako, siguro, pagkatapos sa kang eleksyon yun, bako nangon yan. Pagkatapos na. Gusto tang interviewon ang regional PNP, kang police. Regarding mga tugang sa mga pangyari po sa panahon kan eleksyon. Tulong aldaw, bago, mga tugang an eleksyon. Yan. Kaya, duman niya to yan hihilingon kung ano ang lakdang at naginibo kan mga otoridad. Ang pinaka-question yan, ang ayaw man naman nasa isip ta, naka-buwerelo yan. Yan tabi. Alright, 11 minutes bago o 11 minutos bago mag-abot ang 7 bago mag-abot ang alas 2. Salamat pala sa mga kay Madam Rosemary Quinto Ray, ang presidente kan ISL Technological College Foundation. Sa pagpasubli tabi kang SL nin mga computers digdi na mga high-tech na computer. Para sa para tabi sa Samuyang Tabulation Center. Taon, madirig din na ito ng mga taga-SL Boda sa duwang professor, si instructor ninda, na matuwang po para sa Samuya na Tabulation Center. Yan. Bako yun na magayo nun ini taon-taon. Tinisting na ni Jerome, minaluwas tulos digdi Nag-auto-generated ito, Jerome. Auto-generated siya. Itong suboto, auto-generated siya. Kung niya naman, yun, automatic. Dahil na ka ma-encode, auto-generated siya, no? Automatic siya. Noy, dahil na ma-encode ka mo, automatic ito. Ma-encode pa ka mo? Ay, dapat, makaskas. Diba ka magkwenta, hello? Hello? Po. Yun tabi. Ano yun? Igual na nga akong naling, dahil pangalan din na kibuto, gano'n may gano'n akong nailing. Yun tabi. Noy, Jerome, auto-generated ito. Halit naman. At auto-generated bagadasin na. Ito, ayusan mo. Kaya. Sasabi kan ni, saya nga sa taga-SL, dapat auto-generated na ito. Kung paano mag-ibon, auto-generated. Nga hindi ka na magparasiring, dapat nga na pag minaluwas tulos niya. Di ba? Salamat po sa SL, Technological College Foundation, kay Madam Rosemary Ray, Quinto Ray. Hello? Hello, BP. Pagkudod mo, man. Pagkudod mo. Alat ko na ta. Speaker taga may lang. Nagluya so, halag ko na, ay na nga nito. Ayan. Hello, Bigo? Hello, BP. Ano? Pagkudod mo, man. Nuluyawan mo na magtindog.
Basta gusto ko matapos tulos. Iyon mo, tindog. Gusto ko matapos tulos na naglilibong ang payo ko. Nagboto ka na? Dahil pa, Basta, ang governor to, nagboto na. mabuto ako. Iyo, nagbuto na so kandidato talong gobernador, nagkariling ko na. Ako dahil pa. Basta, ang importante naman, nagboto na siya. Nagbuto na sinda. Okay na ito. May matarang mo. Isa daw kayang gobernador ka. Duwa baga, nagpareha sa ito nagbotong duwa. Sisa daw yung binuto itong nagbutong gobernador. Sisa binuto yung dano. Okay. Ako, maduman mo niya na mainito. Sigurado yan, dito ang tao. Matapos ako, alas 12:30, kaya madaman ako sa voting center ko, 2:30. Sana, yaon so pangaran mo. Kung mawara, dumanda ko, wagasong ko ito. Pinadaran nga na akong voters information sheet, madilit ang pangaran ko naman. Ano na yan? Hindi siya rin magandang na ko sa inyo. May voters information sheet siya, pero wala sa pangaran niya. Itong piga-aditan ko. Oh, Itong piga-aditan ko. Bay, sana, tama ito. May experience ang tanyo. basta simple yun, masa vote wisely. Yes. Importante yan. Yo. Ang balota sa kumbaga sa imo iyan na futuro. Yes. Tama, amigo. Tama ka dyan. Okay. Salamat, amigo. Sumadudulong ka na. Ha? Sumadudulong ka na. Di na nga ako dadara ko lang sa voters information sheet, pero di ako naglista. Taba kami makasirip. Huwag kayo eh. Taon-taon. Tinom ko na, amigo. Tinom ko na. Taba kami makasirip. Na? Controversy na na-float. Okay, salamat. Ay, salamat. Magkuro ko silo lamang kita ngunya na hapon. Salamat tabi SL Technological College Foundation. Sisi nga ni suudwatang instructor na kay Badigdi. Si Sir Ace na kuan. Ace Ace baby, come on. May kanta ka na. Ace baby. Ace baby. Ace Dasal. Yan. Si Sir Ace Dasal, boda si Sir Eddie Miliana. Boda so sa tabi na mga kairibang mga estudyante kang SL na matuwang sa makaskas na tabulation kan mga buto. Yan. Tapos migo, salamat po sa LCC. Ninong Romitan. Nong, salamaton tabi. Hello. Hello, sir. Good afternoon. Good afternoon po. Yawan ako digdig ko niyan sa Islang Probinsya kang Masbate. Ay, bossing Chito Atibagos. Kumusta dyan sa Masbate mo dyan? Mainiton da dyan? Mainiton digdig ko niyan Oo. sa Palanas, sa munisipyo kang Palanas. Tapos nagbuto ka sa bago naman sa presinto. Oo. Kumusta may kang sitwasyon dyan kang butuan? May kita nakatapos magbuto, nag-assister kita sa parents sa kuyang mga magurang. Iyo. Na nakatapos. Pero kumusta may kang sitwasyon sa Masbate mo dyan? Okay man? Orderly man? Digdi sa munisipyo kang Palanas, matuninong mga sa'yo tabi. Oo. Okay man, pasil lang pagboto. Oo. Madali o na nakakatapos ang mga nagbuboto. Magayon. Bagayon, mabilis ang turnover kang mga botante. Oo, Kasi kaya lang. aga, may mga natutarang kitang nagkaberya sa sarong makina, Oo. so sarong ACM. Okay. Sabi kang sarong maestrado man, mga 15 minutos na nagkaberya, so balota, pigluluwa. Baka After lang. nag-open ng 5 o'clock, nasunod sa oras kang pag-open kang Oo. presinto, pero after mga 1 hour, naglukos so makina, ang mga suminunod na balota, pigluluan na naabala ni mga 15 minutos. Oo, Yung kita oo. naman ka naabala so ACM pag subago. Ayun. Pero after Oh. 15 minutes, garo naulian sa makina. Aha, baka mati lang tanugan pang ialpog yan. Medyo nagkukan man ko problema. Yung gayod, sir. Pero after that na nakabuto na tulos man kita at mabilis naman na natapos
tapos mga senior citizen duman na nakapila. Ayun, okay. Dahil ba medyo kikwan? Sangon yan, dit na lang ang pila duman sa sarong presinto. Mga clustered precinct initigtingon yan. Doon na lang na classroom ang open. Pero dito lang ang tao. Baka mga oratyan kanima po na sinda pag-transmit kang resulta. Iyo gayon. Sa linggo, pwede na yan. Alas 7 pa man, pagtapos ka Pero ng alas 7. may initon ang digdi, may initon ang panahon mo niyan, may initon. Okay. Kumusta may gawang pasal ba yan? O di man masyadong untoward incidents tabi? Dahil mo pong nanotaran, digdi. Ayun. Sa oratyan na banggi, mapasyar nagdapaduman sa city. Ito ang medyo hotly contested area duman sa city kang Masbate. Iyo. Baka lagaw-lagaw lamang kita duman at siya na banggi. Iyo. Baka lang Baka pwede kita mag-feed at siya informasyon dyan sa stasyon. Okay, Migo. Salamat na marami. Mabuhay ka. Salamat, Tabi, sir. Salamat mo rin na ako, Tabi. Yes, thank you. Mga tugang Chito Atibagos live from Palanas, Masbate. Mga amigo tayo yan na nagtatabi ki report hali po dyan sa luwas. Ha? Okay, pasalamatan ko tabi si may Auli News kita tabing 12. May sponsor kitang 12 June. Ikaw kitang 12 ba no? May, alas 2. Ikaw, sandali lang po salamat po kay Ninong Romitan. Nagpadala tabi ki mga bread and pastries. Digdi po sa DCGB. Para po sa Samuya nagigibuhon na anong apod kaan June. Gigibuhon ta na 24 hours broadcast. So 12 hours, actually 24 oras na broadcast, mga tugang di po sa istasyon kan DCGB. Salamaton tabi. Ninong Romitan, masiramon sa tinapay. Buda, good morning kay Busing Ricky Dineros, dyan sa, dyan tabi sa Abenson. Hain kami go, Abenson ini, na pinadara mo sa ko. Abenson, Pacific Mall, o baka sarado mo yan ang negosyo, dahil ko arami. Holiday ba gangon yan? Holiday ngon yan. Kasi bago hala ko dyan sa Pacific Mall, grabe ang tawo. Pati sa Ayala halbata ng tawo. Adi, good morning tabi, Bossing Ricky Dinero. So aircon tamigo, tabi. Yung nga si aircon tabi. Okay tabi, salamaton. Paray na hapon sa imo amigo. Nagpaisip po si Pag-asa Girl, kaya sad tayo ngayon. Niman si, kung anong bigataram na naman ni, kung ano, Jerel na aran niya. At least John, nakaling ako yung kipag-asa, kikamurawayan. Imagine, kung kahulong nga sa ibong habang nag-aapod ka, kung pwede ko sa nang ibaba ko ito. Kung nga di man niya, pwede ta. Iwalon sa ito. Saka. Pero ba't ang nga doon si Manang ako mawara? 1 week siya sa Manila, 1 week pa siyang day off, magdadangugang may Hunyo na. Salbatan ang pangyari sa Moralo. Pero mas na yung maring analoy-haloy ta. Mas maring analoy-haloy ta. Namimisan lambang saraw. Ade, pag nag-ilingan ka mo, salbatan na. Grabe, sweet na sweet. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Figaro. Birit na sana, kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mao, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin
Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ako nga pala si Rose. Itong bunso ko, 2.5 months na. Kaya andito kami sa health center para sa kanyang second visit. Pangalawang turok niya ng pentavalent vaccine, OPV at PCV. Libre lang naman ito sa mga health center. Kaya sa mga kapwa nanay tulad ko, punta na sa pinakamalapit na primary care provider. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna ni baby. At ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOHP Call Center for Health Development. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Radyo Malagon ka ito! DCGB ngunyan! Anainot, pirming nanginginutan! Always number one! Always number one! DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, 6 minutos pasado alas 2. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Tinipon kang National Disaster Risk Reduction and Management Council ang 18 na Office of Civil Defense Office o Regional Office asin ang Philippine National Police bilang parte kang monitoring sa nagapadagos na May 12 elections. Pinanginotan ini kang OCD Central Office sa Emergency Operations Center kung saan ang mga kinatawan kang Regional Office kang OCD nag-atindir online. Digdiman ipigpresentar kang PNP ang presenteng sitwasyon sa mga lugar na dating ipigpresentar bilang election areas of concern. Parte kang nasabing presentasyon ang risk factor na giserbing basihan para maaraman ang peligro asin patakot sa seguridad ka mga nasambit o mga nasabing lugar. Yan ang pangalas 2 na bareta hali sa Newsbase. Ini po si Jenny Balyaran, Marina Hapon. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga binasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artesin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kaso-kasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kaso-kasuan. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor, asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnigbig sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ni Nagdo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Desisyon Bicol 2025. DCGB as in OKFM election coverage. Alright, sige, mga tugang 13, makalipas ang alas 2 ng hapon, dito po sa satuyang programa. Desisyon Bicol 2025. Angel Mustasa po, may dagdag na report situation halid dyan sa luwas. Angel, ano ang latest? Yes, good afternoon, VP Henry. Good afternoon sa tuyang mga paraan tabay. Sa mga dagdag tapanga. Bareta. Sa mga dagdag tapang bareta, sarong persona ang pinag-aaligar na nagreklamo pagkatapos na dahil makakuha asin mawara sa lista. Kanuminagi pang simana. Nagiriwal. Patagrab ba nangyari sa Mindanao? Ano? Nagbaradilan. May nagsuruntukan sa luwas kang presento. Suporte din bawat grupo. May may nakabukas na microphone sa newsroom, tabi John. Nakabukas sa microphone sa newsroom. Nadangog ko sa uro ni Shara kasi Jenny. Nakabukas sa microphone eh. Yan, okay na? Okay na. Yan, oras na. Maninga, tapig uro ng kandawa. Bako ako. John, maninga, ako pig uro ng kandawa. Hanagod ko nang si Shara. Kaya tara mong kaan, si Bipending yan, maski nga maedad na, gwapo-gwapo pa man, ano. Yung, maninga, tabako ako. So, pig uro, chismis ang kandawa. Angel, go! Angel, naputol lang diretso. Naputol lang diretso. Kami na, Angel. Yes, good afternoon, Garay VP. Sa mga dagdag tapang barata, ipinag-order ni Commissioner on Election Bicol Regional Director Attorney Maria Juana Balesa sa iyang mga deputized agencies na magpadara ng dugang na pwersa sa Claveria, Masbate, makalihis na sarong pamilya naman ka nakalihis na aldaw, ang tinambangan kan mga armadong grupo dahilan para malugado ng 4 na katawo kaibanan sarong pamilya sa barangay San Ramon, Claveria, Masbate. Ano ba yan? Ini-VP ang informasyon na itinaho sa tuya ni
RD Valesa kung sa inapera sa deputized agents nagbugtak na sila duman VP nin mga naka-standby na assets kay bahan itong sa speedboat nagdugang na kan mga soldado sali sa Armed Forces of the Philippines asin ipinag-order niya na regular na pagpapatrolya sa 33 na barangay kasabay na itong paglapag sa mga personang imbelto sa magkakasunod na revoke sa nasabing munisipyo. Nagugunta VP Henry ang tingog ni RD Valesa. Walang audio. Walang audio yung interview ni Jenny o ni Angel. Alright, pakiulit to tabi, ano yan? Pakiulit na. Habang pigahanda pang audio, Angel, ano ang gist kang sinabi ni Atty. Valesa? Ang gist VP Henry, itong siguro niya na ngunya na nagpapadagos po na perilian sa nasabing munisipyo, sure niya duman sa mga residentes ka na Claveria na magiging matrangkilo na perilian dyan, ngunya na pagkaaldaw. And then, as of now, VP Henry, sabi niya, sa pagurunta ka Subago, waranin mga untoward incidents na nairehistro ang COMELEC pati na ang mga personahes ka na Philippine National Police, makalihis na mag-deploy sindani na mas dakol na pera sa nasabing munisipyo. Pero pa yan VP duman sa nainot na request kan lokal na gobyerno dyan, nakalihis na sarong persona ang magadan duman sa Barangay Peña Francia na nakalihis na semana. Okay. Uyan na si Atty. Valesa sa iyang mensahe. Yung law enforcement agencies natin is andyan po para protektahan tayo at siguraduhin i-maintain po ang peace and order. And we also request po yung mga butante natin o citizens dyan sa Claveria na maging vigilant sila at kaagad isumbong ang mga ganitong pangyayari, specifically yung violence sa mga kapulisan o di kaya sa AFP at including na rin sa Philippine Coast Guard dahil nagdagdag kita ng tropa dyan ng Philippine Coast Guard. Opo. Tingog and pakikipaghurunta kay COMELEC Bicol Regional Director Attorney Juana Valesa. No rin so effectivity kang so order na magpadala kidagdag na pwersa dumaan? As early as kasubagong aga VP Henry, makalis itong request man nga ni taka na nakalis baga pong Sabado. Itong request na nakaurunta mismo kan spokesperson kang LGU dyan sa Claveria. Okay. So as of now VP ang kinarahay man tawara man sinda ni na namomonitor na mga pangyayari na pwedeng makaapektar po duman sa perilian sa nasabing munisipyo and nagalaom sinda na hagad na matapos and matransport itong sa mga balota kan mga residentes po dyan, wala nin mangyayaring karerebokan. Ayun. Okay. Sana din ang outro ito na iba pang sitwasyon habang panahon niyan kang eleksyon. Opo, VP. And then sana, wala na daligdi sabi ni RD Valesa sa na parte kan Bicol Region na may mga siringgan na pangyayari na kung may mga biktima, may mga makukulugan and malulugadan. Okay. So yan VP, ang mga informasyon na haligi sa luwas with Kuya Boy, Angel Mostaza, DCTV News. Salamat, Angel, sa report. John Bicol 2025. 20 minutes pasado alas 2 ng hapon. Mandaw kita sa location ni Jimmy Nasalita. Jim, kumusta dyan? Yes, BP. Yung kami din ni Jasmine Bausing sa Libon. Ay marayman, nanay sa Libon. Isa ba yung nagtabi si Libon Jasmine? pagakan mga inot bida ini pamuso ini. Yes. Ngunyan tranquilo ali ato sa police headquarter ni blatter negative ta BBB. Tranquilo. And iyaon ngunyan ako sa third floor sa Sangguniang Bayan Session Hall ta nag-convene convene ni Madam Senate Barida, election officer. So composition kan Municipal Board of Canvassers and makikumusta lamang kita, makidisturb ako madam sa DCGB. Hello ma'am. Makidisturb lamang kami sa DCGB. Si BP Henry po sa angkor sa radyo. Kumusta ma'am? Kumusta ma'am? Primero, kumusta ang assessment and monitoring niya to na nakakanto sali sa mga presinto sa indong opisina? And ikadua, ang proseso manera kaning pag-convene kan MBOC? Ngunyan na pagkahapon, BP Henry po sa angkor sa DCGP. BP?
Opo. Si Madam Senate Marina. Ma'am, Marina hapon tabi. Yes po, sir. Ay ma'am, si Henry po sa DCGB. Kumusta po ang sitwasyon diyan sa Libon mo niyan as of now? Actually, yung very normal pong situation dito sa Libon, Mhm. unlike nung dati na masyadong, anong tawag dyan? Tensionado. Matensionado. Masyadong may tension. This time, hindi po. Just like other municipality na under normal condition pa nito. Opo. Oo. Ma'am, ano po yan? May mga reported ba na mga minor glitches o something? Paano kaya sa ibang mga lugar, may mga report kaming na-receive na medyo nag-malfunction so ACM, they pig-ako sa balot, pero naayos man giraray after a minute. Kumusta po dyan sa Libon? Parehas lang po, Sir Henry, yung nangyari sa ibang lugar na may mga minor lang po ng mga glitches. Pero naayos naman po ng Ayun. technicians po sa Iyo po. voting center. Iyo. Demon po kamo ki-experience na ngayon na nagpalit ki ACM, tabi, dito talaga siya pwede? Hindi po na, wala pa naman po, sir. As of this time, wala pa naman po. Wala pa very pong good. deploy na contingency ACM ang Opo. community po. Ang mga pampalit pong ACMs, ma'am, yan po sa mismong sa Morisendo, naka-standby? Hello, ay, naputol. Jim? Jimmy? Jim? Naputol? Yun ano? Nawala. Baka nakuhan, baka nawala yung... Hello? Naputol diretso. Alright, alas 2:23. Oras mga tugang sa Pilipinas. Pag alas 2:30, abangan nindo so... Shara, na-print mo na tabi so schedule. Yan. Jim, kami Jim. Si Madam Giraray, si Madam Senate Marina. Opo, oo. Ma'am? Opo. Sabi po kasi bago, in case po na may problema, dakol makitang ECMs dyan nagarikuan, o ning standby? Meron po, nakul po na contingency AC ang allocated for Libon po. Ayun, very good. Diwan ma'am sa mga areas na medyo mainit bagang panahon, kumusta pang sitwasyon mo yan? Kanina po, wala man naman pong reported na nangyari na maraot sa mga voting center. So far, normal naman po. Kasi meron mga school heads po na naka-assign to man. Singka po ang nagre-report sa kuya kung ano nangyayari. So wala naman pong report na abnormality. Opo. Ma'am, kumusta pa ang monitoring ta dyan? Di ba may pig-ordinance kitang task force kontra bigay? Kumusta po ang monitoring nindo? Yung kontra bigay, so far, wala pa namang report yung police na merong violation at yung kontra bigay. Puro lang naman po yung sinasabi na mga hearsay, Pero wala naman pong, pinipresent na, proper reklamo against people involved. Ayan, okay. Sige ma'am, salamat po ma'am. Good luck po, mabuhay ang COMELEC. Yes po, sir. Thank you. May makaka-aputan ako. Ma'am, anong composition kayo ni MBOC? MBOC composition, yours truly as the Municipal Board of Canvassers, Chairperson, Senate Barreda. Yung Vice Chairperson po natin, si Sir Alejo Serrano, substitute, because the Municipal Treasurer is disqualified to serve, so being related to a candidate. And then yung Member Secretary po natin, si Salvico Portem, the PSDS of Libon East District. Okay, so mga anong oras, ma'am, pwede maisikan sa publiko ang posibleng ng leading o organa? Siguro po, sir, actually after this initialization po ng CCS, we will recess po kasi wala pa namang result na mangyayari na mga batigde, considering that election will end at 7 o'clock in the evening. So most probably, mga 1 hour after 7, mga 7:30 siguro, baka mag-start na po ang transmission from the voting center. Medyo mabilis na. Probably mga 8 or 9, igwa na. Yes po siguro, baka nga 7:30 meron. Meron na. Yes, madali lang. Kaya pag may na-complete loss ang transmission, automatic ma-proclaim ka mo kang winning candidate. Ano ma'am? Yes sir. Under the provision of resolution completed by the Commission Bank, so definitely
will proclaim all winning candidates as soon as possible po. Yeah, opo. Thank you, ma'am. Ingat po ka mo. Yes, sir. So, initialization kan mga transmittal, okay ma'am, tinistingan nito. Yung alin? So, pag-transmit ka ng mga sa presidente? Yes po, last May 5, during the final testing hearing of ACL, na-check ko na okay naman yung lahat ng machine. So, mamaya, siguro, wala namang mangyayaring maraot para machine. Oo. Thank you so much, ma'am. Okay. Si election officer din accommodating, ma'am. Senate pa, Senate Barreda. Okay. So, yan. Ang sa tuyang informasyon, alitigdi sa MBOC. So, amigo ko, Sir Al Cirano. Kumusta, sir? Okay, thank you. Okay. Ready na. Thank you, ma'am. Okay, salamat. Okay, so yan tabi, BP, yung mga tugang napakipaguro niya to sa election officer. Pan libon kasabay niya to si Jasmine Bausing, si Sir Edgar Bayon, ang sa mo yung piloto. Jimmy Nasalita, BCG Pinyos Libon, Albay. Desisyon Bicol 2025. Alright, sige. Mga tugang, hanggang po kitang alas 2:30, ngunyan pong hapon. Dili po sa tuyang programa para po sa pagkapadagos kan sa tuyang sitwasyon, hali po dyan sa luwas. Ako, sa hiling ko, with this, report na ngaya. Kaya lang dapat taod-taod, magayon po ang signal ninda for transmission of votes, no? Hali po duman sa mga precincts, clustered precincts, no? Going to central server, no? Tas sabi ba ganito ni Balesa, bago mag-send June kang buto, ma-print mo na duman sa presento. Piprint mo na ito gabos. Ma-print mo na, nagkapirang kopya, may tataunan duman, etc. Pag na-print po ito, klaro na gabos yun, isi-send na gabos o data sa endang central na COMELEC. Yan, may abutan ka duman. Pag uminabot duman, receive na, tabi, receive na, kwan yun, uning pag na-receive na ito gabos, ma-print naman sinda, kipirang kopya daw ito sa presento. Pagkatapos na ma-print ito, mataong kopya naman sa mga, kung sila kandidato ang maghagad, sa media, pwedeng taunan, pagkatapos ka itong mag-print, dudukot ang duman sa eskwelahan. Tapos na yun. Pack up na. Sana, magayon po ang signal, transmission, mga tugang taon-taon. Ako ko ang kanakahurong ko si Chairman Garcia John, may pig-propose ako sa iya. Anong iya ito, Mr. Maceda? Sabi sa kuya, Sir, hindi sabi ko pwede na bawat pasok ng balota John, automatic nagpapatak ang boto kang kandidato. Is it posible nga yung nasa isip po? Bakit? Sabi ko sa suggestion lang. Di ba John? Alibaw, apong ka sa bago, alas 5. Kada shoot kang kandidato, kan balota, nagapatak sa boto mo. Nailing tanang, may trending na kita ngunyan. Bakit sabi ko kailangan pang buuin yan? Sabi ko baga, computer na baga tayo, computer age na baga. Bako, Jerome? Kanya ko, computer na baga tayo sa, nga ano, sabi niya. Sige, sabi ko, gusto mo magpa-appoint ako ng commissioner. Ulokon sa kuya siya. Doon kaya kami nagharampangan sa KBP. Kan may KBP Top Leaders Conference. Top Leaders Management Conference. Ito KBP. Ako nag-represent kaya kan DCGB para duman sa dapat si Ma'am Brenda dapat sa station owners. Ako sa nag-represent duman sa sarong meeting sa Tagaytay. Ako sa nagluman. Nagbisita ini si secretary si Joan. Kanya ko, sir, hindi pa sabi ko gawin na yung mga ECMs na yan, etc. Baka pwedeng pag-aralan ninyo, ano nga yun, sabi niya. Tamay ngaran ako digdi sa, may template baga sa mga seminars. Ano nga yun, Henry? Tanahiling yung sungaran ko, nakasurat. Hindi ba pwede sabi ko na bawat, di ba, nagbuto ako ngayon. Isushoot ko yung balota ko doon. Kada patak, may mag-register ang boto. Pero nga sabi ko, hindi automatic, siguro mga every 50, gano'n.
Ta kung kada patak yun madagdag kibuto, mahiling duman sa mo ay ang binuto mo nga si Kwan. Pakong iyo, kapag shot ko, ma-register duman. O kung bako, ikaw lang kigari, duman lang sa central, duman na nakatambak ito gabos. Pagtapos ka burutuan, pipinduton mo, ma-register sa endang online video source, di ba? Data. Hindi na kita mahalat kan through transmission na yan na. Kung sa roan transmit mo dumang gabos, habang nagbuburot, transmit, yaw na duman yun. Pag alas 7, o tapos na nga, mag-print na tayo. Oh, mahiling na dyan. Siguro, baka may mga security something na arog ka yan. Saan ngunyan kaya? Ang mangyari ngunyan, mga tugang, tatambakon ko na sugabos na boto dyan sa presento. Yon iyan nakasurat, mga tugang sa presento. Yan nandiyan nakasurat, nakatambak sa ano ko, so card baga, is the card, may card yan eh. Yan, naka-install yan dyan. So gabos na binoto, pag logod, maka-store yan dyan. Pagtapos tod, saka nisi-send duman sa sendang server sa Comelec. Saka sa ma-reflect yan sa gabos. Dahil nga ako pwede bang nga every 30 minutes o 1 hour, nagpapatak yung number of votes. Bunga ano? Sige, pag-aralan natin. Okay. Ay, alas 12:30 na pala. Nasa good morning, Tabi, sa sakuyang amigo, Judge Norley Reyes. Good morning, good afternoon, sir. Judge Norley, magandang umaga, magandang hapon, kaibigan. Mabuhay ka. Si Judge nagbuto na gayo din ito. Sabi niya, pigahanap ko name mo sa baluta, tabutuhan taga ko, wara manugaring, yung ani, sir. Baysa na, sir. Kaya na pig-iisip mong anmalay mo. John Vico 2025. Kaya pa-transfer ko na baga sa Albay, si Alexis na reviewer para din magboto. Okay, John. Pero transfer ka na sa 2028. Makadagdag ka lama. Unga, sir. Labi. Judge Norliman, piganap mo yung sungaran mo. Judge, alat-alaton mo ang tamang pagkakataon, Judge. Maray na hapon, amigo. Mga tugang, salamat kung sa ng pagantabay. Masunod na muna si Mardela, si Pio pala. Pio, alas 2:30 hanggang alas 4:30 nin hapon. 2 hours sila, 2:30, 3:30, 4:30. Tama, 2 hours. Tabi si Pio. Inong makakasabay yung mga tugang di po sa pagkapadagos kang Decision Bicol 2025 na naka-ere sa 106.9 WGB Tabaco, asin po sa 97.1 OK FM Legazpi. Salamat! Maduman na ako dyan. Tamabuto naman ako dyan. Mapatian talamang kamuta. Experiencean talamang ang pagboto. Salamat sa Indelible Ink. May issue ba sa mga Indelible Ink na naging colorless? Ano mo ito sa bareta? Si badang indelible ink, pero bako sa tuya sa ibang lugar, colorless daso indelible ink. Pero din sa tuya, di man kireport na araw kaya. Salamat, kanser ng pagkantabay. Goodbye, maray na hapon sa Indo Gabos. Mga tugang, ini po ang lalaking hindi inuumaga. Maray na hapon. This is John Vico 2025. DCGB as in OKFM election coverage. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang, ha? Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng